Wid i d-yettwalin TQ5, llan isenfaren i d-ssenkaren akka Yiqbayliyen, Imaziɣen, i yessefraḥen aṭas, aṭas. Isenfaren icudden s arrac imecṭaḥ, mačči aṭas i yellan. Neẓra belli tizlit i warrac imecṭaḥ di tezlit taqbaylit txuṣ aṭas, aṭas. Tecfam-d akk i tɣaribt-iw n Yidir Atmani d warraw-is. Maca ur ṭuqqten ara akka wigad i yefkan azal i tezlit i warrac imecṭaḥ, igerdan. Ussan-agi, aṭas i yelḥa deg tseṭṭa n tmetti, tlata tezlatin s wazal-nsent. Wehmen akk medden mi sen-slan, iṭuqqet umeslay fell-as deg tseṭṭa n tmetti. D anwa i yellan sdeffir n ccɣel-agi? Amek i d-yella ccɣel-agi? D annect-agi ad nwali akked win i yellan gar wigad i d-isbedden tuɣac-agi, ladɣa win sen-ifkan aẓawan ḥlawen. Wagi d Farid Belxir, umi iniɣ azul fell-ak a Farid. Azul fell-ak a Dda Racid. Donc, nekkini Farid Belxir, isem-iw artistique, c'est Fradi. Donc, ma bɣan lɛibad ad découvrin ayen nxeddem sur le plan artistique, il y a la page Facebook Fradi, en même temps, il y a sur YouTube, donc, une page daɣen au nom de Fradi. Akka i tettwalim, akka i t-id-yenna Farid, Fradi, d aẓeṭṭa n tmetti, ama d YouTube neɣ Facebook, ad t-id-twalim akka tura. Maca a Farid, nenna-yas bac akken ad ẓren wigad akka d-yettwalin d acu usenfar-agi, i ad nwali tizlit tamezwarut nwen. Qqimet yid-neɣ, ad nuɣal ɣur-k a Farid. Acḥal i yecbeḥ ufrux-nni-inu, rric-is yemleḥ, semmaɣ-as Čiču. Mi ara d-yaweḍ ṣṣbeḥ, yugi ad yecnu, ur d-yecmumeḥ, yeqqim kan yettru. Fkiɣ-as iwzan, ur ten-yečči ara, rniɣ-as irden, ur ten-iqerreb ara. Aɣrum iḥbuben, ur d as-hwin ara, mazal yeqqim kan, la yettru dima. Acḥal i yecbeḥ ufrux-nni-inu, rric-is yemleḥ, semmaɣ-as Čiču. Mi ara d-yaweḍ ṣṣbeḥ, yugi ad yecnu, ur d-yecmumeḥ, yeqqim kan yettru. Rniɣ-as aman, ur ten-yeswa ara, ẓiden zeddigen, ur ten-iqerreb ara. Ḥman neɣ semmḍen, ur d as-hwin ara, mazal yeqqim kan, la yettru dima. Acḥal i yecbeḥ ufrux-nni-inu, rric-is yemleḥ, semmaɣ-as Čiču. Mi ara d-yaweḍ ṣṣbeḥ, yugi ad yecnu, ur d-yecmumeḥ, yeqqim kan yettru. Nniɣ-as acuɣer ayen i txeddmeḍ akka, ma yerẓa-k ifer, ad k-id-awiɣ ddwa. Ma iqerḥ-ik uḍar, ar d ak-t-jebreɣ, netta ur d-ihedder, la yettru dima. Acḥal i yecbeḥ ufrux-nni-inu, rric-is yemleḥ, semmaɣ-as Čiču. Mi ara d-yaweḍ ṣṣbeḥ, yugi ad yecnu, ur d-yecmumeḥ, yeqqim kan yettru. Yeqbel ar teẓgi, fehmeɣ lḥezn-is, d lqefṣ ur d asnawi, zziɣ ideq wul-is, yebɣa tilelli. Acḥal i yecbeḥ ufrux-nni-inu, rric-is yemleḥ, semmaɣ-as Čiču. Mi ara d-yaweḍ ṣṣbeḥ, yugi ad yecnu, ur d-yecmumeḥ, yeqqim kan yettru. Yebɣa tilelli, di teẓgi ad yidir, yebɣa ad iɛelli, igenni ad yettferfir, yebɣa ad iwali ddunit teččur d lxir, gar ttjur ad yili, s lferḥ ad yettṣeffir. Acḥal i yecbeḥ ufrux-nni-inu, rric-is yemleḥ, semmaɣ-as Čiču. Serrḥeɣ-as yefreḥ, yebda icennu, yufeg yecmumeḥ, dayen ur yettru. Atan twalam-d tazlit-agi i d-sersen d taneggarut, Čuču, Čiču, neɣ d afrux, akkaki, yettwaṭṭfen di lqefṣ, yettnadi tilelli, ad yidir, taki d yiwet kan, tura ad nwali snat nniḍen. Qbel annect-agi, a Farid, ad d-tiniḍ amek i wen-d-tusa tekti ad txedmem asenfar-agi i yesɛan azal aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik a Dda Racid ɣef tinubga-agi, imi ɣ-tefka tagnit i wakken justement ad nehder ɣef le projet-agi, parce que c'est quelque chose effectivement de très important. Ma nebɣa igerdan-nneɣ ad lemden taqbaylit, mačči kan d wid yettɛicin i tmurt, mais aṭas tarwa-nneɣ i yettɛicin i Marikan neɣ i Fransa neɣ deg umaḍal s umata. Donc, tlaq-asen une production de ce genre i wakken ad, au moins ad ḥussen un petit peu des traditions tmurt-nneɣ, leɛwayed lejdud. Donc, c'est très, très important. Donc, asenfar-agi yusa-d gar des jeunes i Tqubɛin, donc, n Wat Wagnun. Ad nseqsi akkagi, nesɛa yiwen, c'est un jeune, qqaren-as Yunes Muxtari. Ixeddem isefra, yeɛni s teqbaylit n ṣṣeḥ. D taqbaylit talqayant, i d-iṭṭfen, yeɛni, ses racines, i tjaddit. Donc, même isefra-nnes netta ixeddem, on sent que c'est quelqu'un qui est très enraciné, mačči d isefra kan akkagi sufella, akken nezmer ad nwali ass-agi yeṭṭuqet waṭas de la légèreté, mais netta isefra-nnes lqayen, en même temps, ils ont du poids. Donc, nenna-yas ayɣer mačči ur nettxemmim ara i wakken ad nefk lḥaǧa i yigerdan-nneɣ, et puis, ur ttkidibeɣ ara, depuis qu'on est devenu parent, papa, on sent qu'il y a un manque. Donc, moi, en tant que père, ulac d acu ara s-fkeɣ i mmi ad yesmeḥses sur le plan i teqbaylit. Tura s-fkeɣ Ayt Mengellat neɣ Matoub pour un enfant de 7 ans, 8 ans, bezzaf. Donc, nenna-yas ayɣer ur nettxemmim ara ula d igerdan-nneɣ ad sen-nefk lqima, parce qu'une société qui avance, c'est une société qui valorise ses enfants. Donc, d annect-agi i ɣ-yewwin, nekkini, Yunes Muxtari, Ilyas Ḥeddad, c'est un arrangeur, en même temps c'est un musicien, ixeddem leqdic acek-it. Voilà, nenna-yas pourquoi pas, on va faire des chansons pour les enfants. Et pour une voix, donc, on a cherché yiwet teqcict, c'est une jeune fille, étudiante à l'université de Tizi Ouzou, tesɛa une belle voix. Donc, on l'a invitée, elle a accepté, Sarah Mahiou. Voilà, donc c'est un travail de groupe et qui a nécessité quand même quelques mois pour bac ad d-iffeɣ amek akka i t-id-nessufeɣ. Juste ad d-nernu lhedra, donc, les vidéos-agi xedm-itent Massinissa Ḥeǧǧaz, donc c'est un jeune daɣen, étudiant, ixeddem justement l'animation sur le plan, voilà, des dessins animés, et cetera. D mmi-s n Ali Ḥeǧǧaz, je sais pas ma tessneḍ Ɛli Ḥǧa, c'est un ancien, d ameddakel, d ameddakel, mačči kan ssneɣ. Voilà. Donc, d mmi-s, ixeddem daɣen, c'est un génie, yesɛa beaucoup d'idées sur le plan animation, et cetera. Ilaq akk les jeunes-agi ad ten-nɛawen, c'est pour ça, ma tettunefk-aɣ tagnit ad nehder fell-asen sans aucun problème. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Tanemmirt a Farid ɣef ttfaṣil-agi, a Mass Muxtari, Mass Maḥyu, Mass Massinissa Ḥeǧǧaz, mmi-s n Ɛli Ḥeǧǧaz, ameddakel Ɛli Ḥeǧǧaz i ixeddmen d acḥal aya deg uḥric-agi usliẓri, l'audiovisuel, ahat ad tecfum fell-as, yesɛa yiwet tedwilt Iṭij n tmurt, Berber Télévision, am netta am baba-s, Massinissa xeddmen toujours leqdic igerrzen, ttakeɣ-asen azul d aḥmayan. Tura nruḥ ad nsel tazlit kiki ur nextar ur nefren tis snat, teẓram d akken deg useggas ttilint, llan rebɛa n tisemhuyin neɣ quatre saisons, d annect-agi i d-wwin warrac-agi, Farid Belxir d yimeddukal-is, i wakken ad fehmen d acu-ten wayyuren, amek i bḍan, yebḍa useggas ɣef rebɛa yeḥricen. Ihi walit-tt-id, ad nuɣal ɣur-wen. Yezzi-d useggas, yewweḍ-d yennayer, d lehwa kul ass, iḥemmel-d iɣẓer, iḍfer-it-id gma-s, qqaren-as furar, asemmiḍ iteqqes, aḍu izehher, mi d-yerna meɣres, lḥal yeddawar, ccetwa tettenqas, tafsut ad d-teḍher. Yebrir ad d-yernu, iṭij deg-s yella, azeǧǧig ad yefsu, f zzegzew lexla, iḍfer-it-id mayu, fell-as i d-yerna, afrux icennu, ffɣen-d iferṭeṭṭa. Mi d-yerna yunyu, lḥamu tebda, yewweḍ-d unebdu, ad s-nini mreḥba. Kul yum i d-yerna yettimɣur uzal, iṭij-is yerɣa, yettnerni uzɣal. Mi isellek yekfa, d ɣuct ad nemlal, ar lebḥer ad ruḥeɣ, nekk d yimdukal. Ctember mi d-yerza, ḥertadem ad iḍal, d lweqt ad ɣreɣ, s aɣerbaz ad nuɣal. Daɣen imiren tuber aɣ-d-iẓur, ɣellin iferrawen, ttɛerrint ttjur, wamber ad d-ileḥqen d lweqt uzemmur, ifrax la ttafgen, imerga d ẓerẓur, d ccetwa daɣen, mazal yiwen n wagur, buǧember ad d-yewḍen, ageffur yettcercur. A Farid, tatan nesla-as-d i tezlit-agi, d tizlatin sɛan ayen umi neqqar s tefransist caractère pédagogique, sselmaden i warrac timsal n ddunit, am tagi yezrin, maca ẓriɣ dakken d l'album, aṭas n tezlatin i d-tessufɣem, d-yeffɣen di 21, seg wass 21. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu-t akka les thématiques i d-yellan di tezlatin-agi, di l'album-agi. Tanemmirt a Dda Racid. Effectivement, l'album-agi, donc, llant deg-s tesɛa tezlatin. Yal yiwet nefren-itt-id i wakken agrud ma s-isel ad d-ilmed lḥaǧa. Donc, am tagi tura agguren, donc agrud yesɛan 6 snin, 7 snin, ad iẓer i wumi qqaren agguren s teqbaylit, en même temps, chaque aggur nexdem-as une correspondance, ma ad iwali le clip-agi, ad iẓer anida d-yezga, est-ce que ccetwa, neɣ deg unebdu, deg uzɣal, et cetera. Donc, il y a une mémoire visuelle, il y a une mémoire auditive. Donc, c'est très important pour la pédagogie de l'enfant. Daɣen leḥsabat kif kif, tella tezlit i d-iheddren ɣef leḥsabat neɣ ayen umi neqqar imḍanen, imḍanen s teqbaylit. Amḍan, amḍan, voilà. D uleqrar, a Farid, ad nelmed, akka, nekkni di tikkelt s tefransist, nekkni s nessam timsal, amḍan, d le nombre, uṭṭun, d le numéro. Yettili toujours la confusion gar uṭṭun, les numéros, akked imḍanen. Voilà, déjà le fait qu'on fait la chanson-agi, on peut susciter un débat, ad d-nini amek, d acu ilaqen. Donc c'est très important. Nexdem daɣen ɣef tgemmi, ɣef la nature, pour comment agrud, on va le sensibiliser à la nature, wakken ad yettḥarab fell-as. Nexdem ɣef iɣersiwen, voilà. Nexdem ɣef tmetti taqbaylit en général. Nexdem, voilà, des petites chansonnettes daɣen. Par exemple, aɣerda, un enfant qui raconte comment aɣerda-nni i ixeddem les bêtises daxel n uxxam, et cetera. Donc, c'est vraiment un album, nessaram mačči d aneggaru, donc d amezwaru. Ma d ay yella yeɛǧeb i wiyiḍ, pourquoi pas, on va essayer d'aller encore plus loin dans ce domaine. Donc, on a 3000 albums à peu près i d-nessufeɣ. On a comme objectif ad tent-nefk i l'académie de Tizi Ouzou, i wakken ad tent-ferqen ɣef igerdan yeqqaren i primaire. Voilà, gratuitement, il y a pas de problème. Tanemmirt-ik imi newwi ameslay ɣef tezlit-agi, imḍanen, les nombres. Iyya-tt-id nwali-t, ad nuɣal ɣur-wen. Ad nebdu s yilem, mimmi ad yesgen, ad yecbu izem, d lxir ad t-yexdem. La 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 la. Ad nebdu s yilem, mimmi ad yesgen, ad yecbu izem, d lxir ad t-yexdem. La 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 la. Ad neḥseb yiwen, mimmi ɛzizen, d lwiz ɣlayen, ulac wi t-yifen. La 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 la. Ad neḥseb yiwen, mimmi ɛzizen, d lwiz ɣlayen, ulac wi t-yifen. La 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 la. Ad neḥseb sin, mimmi n uduzin, irti taẓakin, ifuk tiziwin. La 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 la. Ad neḥseb sin, mimmi n uduzin, irti taẓakin, ifuk tiziwin. La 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 la. Ad neḥseb kraḍ, mimmi d sser yettfaḍ, ad yečč acebbaḍ, ad ifuk wiyaḍ. La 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 la. Ad neḥseb kraḍ, mimmi d sser yettfaḍ, ad yečč acebbaḍ, ad ifuk wiyaḍ. La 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 la. ameɛzuz, asemmiḍ ur t-ittḥuz. La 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 la. Ad neḥseb uquz, mimmi amaẓuz, yecbeḥ d ameɛzuz, asemmiḍ ur t-ittḥuz. La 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 la. Ad neḥseb semmus, mimmi ur ixus, fell-as xemsa wexmus, ad yers abernus. La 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 la. Ad neḥseb semmus, mimmi ur ixus, fell-as xemsa wexmus, ad yers abernus. La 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 la. Ad neḥseb seddis, mimmi yessen laṣel-is, ad d-tban tafat-is, ad iɛelli lqedr-is. La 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 la. Ad neḥseb seddis, mimmi yessen laṣel-is, ad d-tban tafat-is, ad iɛelli lqedr-is. La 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 la. Ad neḥseb ssa, mimmi nettasa, udem-ines yefsa, yesra twensa. La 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 la. Ad neḥseb ssa, mimmi nettasa, udem-ines yefsa, yesra twensa. La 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 la. Ad neḥseb ṭṭem, mimmi nud aḥmam, taftilt n wexxam, ad yexdem lewqam. La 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 la. Ad neḥseb ṭṭem, mimmi nud aḥmam, taftilt n wexxam, ad yexdem lewqam. La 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 la. Ad neḥseb tẓa, mimmi-nu yettaḍsa, lxir deg wul-is yeẓẓa, d azamul tirrugza. La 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 la. Ad neḥseb tẓa, mimmi-nu yettaḍsa, lxir deg wul-is yeẓẓa, d azamul tirrugza. La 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 la. Ad neḥseb 10, mimmi-nu d sɛayew, asemleɣ tussna-w i umenzu d tarwa-w. La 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 la. Ad neḥseb 10, mimmi-nu d sɛayew, asemleɣ tussna-w i umenzu d tarwa-w. La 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 la. Atan twalamt. Donc, akka i t-id-nniɣ, imḍanen, c'est les nombres, à ne pas confondre avec imdanen, d lɛibad, daɣen, uṭṭunen, les numéros, kiki, d wigaki, i d tarbaɛt-agi, i d-yettaken kiki isental igerrzen i warrac imecṭaḥ. Tura, gar tamawt daɣen, a Mass Belxir, d akken tefkam azal i tira, yeɛni d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Tira tewqem, yeɛni tettabaɛ ilugan n tira n teqbaylit. D acu akka, yeɛni ad d-tefkeḍ, yeɛni, tagnit i warrac ad lemden tira n teqbaylit. Anwa i yellan deffir n tira-agi, a Mass Belxir? Voilà, donc, nekkni, a Dda Racid, on a essayé de faire les choses correctement, on va dire, potable. Axaṭer des fois, Malheureusement, ttwali sur les sites, ma d-iffeɣ l'album, tout ça, taqbaylit-nni tettwaktab kan akkagi, à peu près kan, il y a des erreurs, et cetera. Donc, nekkni ma txedmeḍ lḥaǧa i wakken ad teslemdeḍ ugrud, ilaq ad tt-id-txedmeḍ akken teqwem. Ur nezmir ara ad nefk aynat avec une orthographe qui n'est pas correcte. Donc, on a utilisé justement un jeune i yeqqaren tamaziɣt daɣen, kif kif, voilà, on a essayé quand même de travailler avec beaucoup de monde. Donc, wagi, c'est Massinissa Hadjaz qui a travaillé avec lui lors de la conception. C'est lui qui nous a corrigé les textes-agi, i wakken ad ten-id-nekteb pour faire des sous-titrages s teqbaylit i les clips-agi. Voilà, donc, yal lḥaǧa nsi ad tt-nexdem dans les normes. Tanemmirt a Belxir, ur ttmektiɣ dakken sɛan waki yellan sfir n tira akken n teqbaylit, yesɛa yiwen n usmel neɣ asebter n Facebook, umi isemma Tira Taqbaylit, ki ttwalim akka tura. Tanemmirt-ik a Mass Belxir, tura k-ǧǧiɣ kan ad d-tiniḍ ahat awal-ik aneggaru. Tanemmirt a Dda Racid, mi d-tefkiḍ kan tagnit, toujours dans le domaine de l'enfance des enfants, j'ai un projet parce que nekkini sɛiɣ arraw dagi Fransa, ça veut dire, je cherchais est-ce qu'il y a un moyen ad lemden taqbaylit sur Internet, par exemple. J'ai vu qu'il y a des sites, apprendre l'anglais, apprendre l'arabe, apprendre le français, le chinois, le japonais, mais apprendre le kabyle ulac, il n'y a pas un site interactif. Donc, nekkini ad greɣ tiɣri i les concepteurs, wid yessnen ad xedmen l'informatique, i wid yesselmaden taqbaylit, et cetera. Ma d agla bɣan ad k-id-contactin, ad contactin, ad nexdem un groupe de travail i wakken on va mettre en place un site internet interactif pour apprendre le kabyle. C'est, nekkini, je suis prêt à le financer, il n'y a pas de problème. Ma d wid yebɣan, yesɛan le courage neɣ tabɣest i wakken ad xedmen, a rrbeḥ a tafat, axaṭer tura ilaq ad neddu akked lweqt-agi, ur nettraǧu ara kan lɛibad ad ɣ-d-xedmen, ula d nekkni nezmer ad nexdem, on a des jeunes compétents, pourquoi pas ad nexdem am nekkni am leǧnas nniḍen, i wakken ad naẓ ar zdat. Sired a Farid, atan ihi d tiɣri n Farid Belxir, i wigad i yesɛan lebɣi, wakken ad sbedden asmel i warrac imecṭaḥ, i d-yenna, tutlayin yakk sɛant akk ismal-nsen, anda akka izemren ad lemden taqbaylit, tutlayt-nsen, maca taqbaylit ixuṣ wanect-agi. Ihi, d tiɣri d-iqqar Farid, ma yella win yebɣan ad d-yeddu yid-neɣ, nruḥ ad nesker asenfar-agi, d ayen iṣebḥen, imawlan n warrac akked warrac daɣen iqbayliyen. Ihi, atan tiɣri tewweḍ d akken i t-id-yenna Farid Belxir, d ulaɣa nleḥḥu d wakud, d lweqt anda nella, wa nfares allalen-agi tiknulujiyen-agi imaynuten i wakken ad nseddu tutlayt-nneɣ taqbaylit akked tutlayin timaziɣin akken ma llant ɣer zdat. Akka kan i d-nusa taggara, ad smektiɣ kan d akken aḍebsi-agi neɣ l'album-agi yeffeɣ-d u yessufɣen-d, acḥal i d-tessufɣem akken i waḥed, 3000, 3000. 3000, entre 3000 et 5000 CD. Ttṛaǧuɣ kan ad ruḥeɣ ɣer tmurt. On va aller voir la direction, enfin, isem-is, l'académie Tizi Ouzou, i wakken ad sen-t-nefk gratuitement, i wakken ad slen igerdan-nneɣ. I wakken ad slen igerdan-nsen. Atan, u ad kenwi ma tzemrem ad t-id-taɣem i warraw-nwen, atan ihi. Zemren ad t-id-aɣen anda ma bɣan. Wiss ma tsersem-t di les plateformes numériques, zemren ad t-id-aɣen, même Iqbayliyen i yettilin di lɣerba, ma di Lkanada, di Marikan, sur les plateformes numériques, il a Deezer, il a Spotify, je pense, il est disponible, oui. Ah, Spotify. Atan ihi Spotify, ihi ruḥet, n'hésitez pas ad truḥem ad t-id-taɣem. Akken ad telḥu yeɛni teqbaylit s wudem akka adriman, neɣ sur le plan financier. D tarzeft sɣur Farid Belxir, d tizlit tis rebɛa, ur d-twalam ara di le site internet, u ulac di Facebook, et cetera. Ifka-aɣ-tt-id TQ5, attan ɣur-wen, s-yes ad nekfu tizlit-agi tikkelt nniḍen, ad s-iniɣ Farid Belxir, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, u tanemmirt akk i terbaɛt-inek i d-ixedmen asenfar-agi yesɛan azal aṭas, aṭas. Ma yella kenwi d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ur d-neqqim ara di talwit. ccuq ttraǧun-iyi. Af tzemmurt i ɛelqeɣ, din i d-meqqiɣ nekkini. Akken kan ara d-ḍalleɣ, medden ttɛassan-iyi. Mi bedduɣ ttimɣureɣ, ttuɣaleɣ d aqubyan, ttbeddileɣ ula d ṣṣifa, dayen uɣaleɣ d aberkan, ferḥen yes-i dayen bḍan, akkagini i bɣan, argaz tameṭṭut merra, usan-d ɣur-i akken llan. Mi d-wwḍen ḍewwren-iyi-d, kul yiwen yesɛa lxedma, s ifassen kksen-iyi-d, s leɛqel s lemḥadra, yiwen ar ɣur-i yuli-d, yesseɣli-yi-d si ṭṭejra, ma d wayeḍ iluqeḍ-iyi-d, akked watmaten-iw merra. S aqecwal ay skecmen, ad t-rǧun arma yeččur, ar tcekkart ay smaren, mi ara d-semden aɛemmur, imiren ay irefden, ay ibabben ɣef uɛrur, deg umekkan ay iḥerzen, anda ttejmaɛen azemmur. Wwin-iyi ar tessirt, ar daxel-is smaren-iyi, amurǧeq ɣef tḍeggrit, s iɣuraf-is teẓḍa-yi, armi i d-ssufeɣ d zzit, ar wexxam wwin-iyi, smaren-iyi ar tecbaylit, s lferḥ snagren deg-i.